J'entends des bruits de bottes au loin, j'entends les armées qu'on envoie aux quatre coins du monde, comme si le vacarme du métal pouvait encore étouffer les cris. Et je vous appelle Bob Dylan, John Benz, vous qui avez dressé vos guitares contre des boucliers, vous qui avez chanté contre la guerre du Vietnam, contre la folie des puissants. Que faites-vous encore ici? Et vous, John, qu'attendez-vous? Vos voix sont devenues nos phares. Mais les ténèbres reviennent, j'entends des bruits de bottes, j'entends l'écho d'un temps qu'on croyait révolu, et je vous demande qui chantera pour nous aujourd'hui.